Tikamanena kunena kuti Amalawi tiyeni tipange umodzi kuti tisavotenso MCP. Timayankhula ngati MCP yo tikuida, koma MCP sitimaida ngakhale mpang'ono ponse, koma chifukwa cha zochitika zake zaku MCP ko ndifake MCP sitikuifuna. Lero maona tsopano kwatuluka chikalata chimene chachokera ku United States of America chimene chalembedwa kudzera ku bungwe la USAID kapena kuti USAID, bungwe limene limathandiza kwambiri m'Malawi muno kutipatsa ife zitukuko zosiyanasiyana. Boma la United States of America mosogozedwa ndi president watsopano wa dzikolo Donald Trump wanena kuti with effect immediate kapena kuti kuyambira pano patsopano kusapezeke thandizo lina liso lodzera ku bungwe la USAID lopita ku Malawi, kusonyeza kuti zija ndimayankhula mama wa zija dzulo nena kuti ndikumva chisoni kwambiri ndi Amalawi anzathu amene tikulandira nawo mankhwala antalikitsa moyowa, nena kuti wapereka 3 months kuti mdziko muno musabweso thandizo lina lilonse kuphatikizapo thandizo la mankhwala aja otalikitsa moyo timamwawa ama ARV. Thandizo limene latsekedwa. Ndiye Malawi muno mulibe boma, mulibe department ina iliyonse ya boma imene imagula mankhwala amene aja amabwera kuno mwa thandizo ngati mphaso, chifukwa dzitangofika pamene mdziko muno inaonetsa kuti anthu ochuluka Malawi chifukwa cha umphawi amene samakwanitsa kugula mankhwala nthawi imeneyo, mankhwala otalikitsa moyo. Lero boma linamva chisoni la America kuti mankhwala watizingopanga kumapanga distribute m'mayiko osauka amu Africa kuphatikizapo Malawi. Lero thandizo latsekedwa tsopano lisizibweranso. Mankhwala ngati mwasani matabuleti 6 amenewo muthamange msanga kuzipatala mukatengeretu mankhwala a miyezi 3 amene mmandi a mankhwala zipatala za boma katengere ntuni ya miyezi 6 mpaka tidzavote, chifukwa Trump wanenetsa kunena kuti adzayambanso kupereka thandizo ku Malawi kuno tikasintha boma. Ndibwerezenso mawu amenewa President Donald Trump wa dziko la America amene amatithandiza ifeyo mankhwala ama ARV aulere komanso mathandizo ena kuchokera ku mabungwe aku America ko wayimitsa ndipo kata yake wasayinira kusonyeza kuti sitilande thandizo lina lilonse kwa miyezi yonse imene kubwera, akuti mpaka titasintha boma. Mumvetu mawuwoto ngati sitisintha boma la Malawi Congress Party, ngati sitichoka sitiwanso thandizo lililonse lochokera ku America. Ndiye ku America kumene kumachokera mathandizo ambiri kuphatikizapo zakudya, mankhwala, mathandizo a ndalama, mabungwe osiyanasiyana amachokera ku America. Ndiye onsezo wayimitsa Donald Trump akuti mpaka tisinthe boma tipeze boma lina latsopano. Apanso Amalawi paiso chifukwa kuti tizilimbikira kuti boma ndilomweri, boma longoyendera kuthandizidwa lithandizidwe, sili kuonesa ngati likuthandizidwa, sili kuyamika, ndalama zikupita, mankhwala kulibe, mafuta kulibe, forex kulibe, othandizawo ndi awasiya asayinira thandizo lawo kuti sazabweso ku Malawi kuno mpaka tisinthe boma. Ndiye ife tikufuna timve mpaka na litiro a Malawi thandizo lasiya kubwera. Sitimvaso kuti boma la Malawi lande thandizo kuchoka dziko la America la ndalama zakuti kapena mankhwala mwakuti kapena mafuta mwakuti kapena forex mwakuti. Sitimva zimenezo akuluakulu titsekere m'makutu. Ndiye ngati America yatseka, China itani chifukwa China tuli kwambiri wosapereka ndalama
amangofuna zimene mukufunazo makamaka zitukuko mukufuna nsewu tibwera konko tizapanga tokha ndalama sitikukupatsani ndalama tizalipira tokha mufuna mabuliji tibwera konko tizamanga tokha mufuna masukulu tibwera zimene ndamapanga China sapereka thandizo lina lilonse nde iwaja mankhwala awo aku China amakhala ndi mahebs ndiye mahebs tilinawo kale konkono koma amene tilibe ni ma ARV ife tilibe kampani yopanga ma ARV kumayi kuno amalawi mumvetsetse ndi amene mukumwa ma ARV m'mudzimu ndi ochuluka kwambiri amene simungathe kugula atakhati mankhwala akubwera mogulitsidwa mapeto ake anthu timwalira ndi ma ARV kungosiya 1 week osamwa nkuzayamba kumwa wiki yachitatu umakhati wasokoneza system umayamba sokudwala mapeto akukhosomola kena kuthupira yamba kusololoka kumanyenyeka amalawi zonsezi zichitika chifukwa cha Lazarus Makekathe chakwera palibenso wina palibe zonsezi zichitika amalawi tipululuka amene tikumwa mankhwala chifukwa mankhwala asowa mzipatala ngati mzipatala munasala mankhwala ndeni ma ARV chifukwa amabwera maulere koma mankhwala ena aliwonse amangokulembera kuti pitani mukagule ndi akafika polembaso ma ARV pitani mukagule chisoni chachikulu chichigwa mdziko la Malawi ngati tibemo president mu mbiri yonse ya democracy mdziko muno zimezi sizinachitikepo ngati maiko amatisala ku zinthu zina koma osakhala mankhwala ndiye moyo wa amayi ochuluka makamaka ma ARV wa ndiye kuti tipulumutse miyoyo yathu amalawi mundimvetsetse kuti tizimabe mankhwala kapena paja Malawi mumamvatu zinthu zikamba kuchitika nkhwangwa ili mmutu ndikanena kuti tisazavotere boma ili litipha anthu simamva ndadabwanazo kwambiri kuti ngati kuli munthu amene samamva ndiye ndi Malawi amalawi kunja kuno kuti tidzawine chisankho tiwene kukhala ndi anthu ochuluka mu chipani chathu chimene chizakwanise kupereka mavoti kapena maperesenti odusa pa 50% izakhale 50 komanso china uku plus ndi amati 50+1 ndiye mukati mudziunjikire dzipani mdziko muno kodi 50+1 ndifuna ndikufunseni akuluakulu mundiyankhe mafunso anga wakukacha 50+1 chipani cha Ford pachokha chingakwanitse mupeza kuti palibe sizingatheke 50+1 chipani cha UTM pachokha chingakwanitse mupeza kuti palibe nawonso awa anzathu awa akabambe akuchita kutsindika kuti sakufuna kuphatikana ndi wina ati afuna akhale pa ballot kodi ballot yosiyovuta kukhalapo mukhoza kukhalapo inuyo akazi anu ana anu mutafuna mukhoza kukhalapo azichimene anu mukhoza kukhalapo mabizinesi anu kuunjika pa ballot koma tikunena kuti nkhani sitikufuna pa ballot nkhani tikufuna tikwanise mlingo wa 50+1 ndiye inu ya UTM simungakwanise ngakhale mpang'ono pomwe analephera mwini wake wa chipanicho Malemu anadziwa kuti payekha sangakwanise 50+1 yotipange alliance anapanga alliance ndi MCP inuyo mukukana kupanga alliance ndi anzanu mungakwanise 50+1 kodi mwini makani antundu nsanje mimi na nsanje antundu wanji akabambe mwaziyambatu ujo ine ndikulumbirani Mulungu wa makamu ako mwamba zina lake likatamandike lero ndi kunthawi zonka muyaya inu yonse mungawine president pano khapapanda kupanga alliance ndi munthu wina sambano sono kumakutembererani chifukwa chati mwini maganizo oyipa simukonda zina la dziko lanu munakhati mumakonda dziko lanu munanena kuti chabwino this time around
kuti ndiye ndipange alliance ndi awa kuti tichotsepo kamphusi kakaka, koma akabambe inuyo ndikutsimikizirani definitely mulungu amakamwa kumwamba kachiwiri akaka simumakonda dziko lanu, mukuzikundikira nokha kuti muzifufumitse nokha, koma simungawine. Mawa ndikuyankhula date ya lero pa 29 January 2025 manga mudzakumbukira kuti Pastor Shumba adayankhula kuti pandekha siningawine ontachita makani, komanso pebese mnangabwere kuti mumbereke kumbuyo kwanu kwa UTM. Palibe, I repeat, no any other party can come on back of you. Ndiye ngati ikulephera UTM kufikisa 50+1 ndiye ati PDP ngakwane olo 30+1 mungaifikise, ngakhala tatsisa kuti yachamwe tikufuna 20+1 mungaifikise. Ndiye inu amwene fumbo mungakwanitse banja anthu simukufuna kuwapulumutsa Amalawi inunso pena muziganiza munthu mmodzi akupombonezeni muzalirenso 5 years ina, kodi kulira kumunango kuzowerera? Tunena kuti tepangani alliance chifa Goliath uyuyu walimba mtima, mugwetseka Goliath zinazo tizakonza bwino, tizapita ku koti tikadusanula papo tachosapo chigawenga chilipochi, tizapita ku koti nkukanena kuti akuluakulu tichoseni 50+1 chipani chidziwina chitagonjesa zipani zinzake chitsogolecho full stop. Tibwereso mwakale muja mwa 1994 muja ma 2020 ma 1999 muja ma 2024 muja tibwere mene muja zipani chichonse chimene pachokha chowinacho chimakhali chasogola muzipani zina zonse zimenezo tizazipange no tikachosa Goliath yu nchimene tikutanthauza sitikuti akabambe nonse muzalamula ya, sitikuti inu atuperese muzalamula ya, koma mutimveseka apa tiye tipange alliance. Inuyo panokha simungachite kanthu, UDF payokha singanunkhe kanthu, bora sumuna kanakhala chair kuti ndamene akuyimira UDF yo, koma atupere ine I swear before my living God ndikutsimikiza kuti amene kuti ndima pandekha it's just a matter of wasting time for nothing. And UDF idzakhalabe kungotsutsa moyo wonse ngati sikugonja apapa. Mawa amene ndikunena apawa mundikhulupirira Malawi. Mapeto ake tipangisa kuti MCP iwinenso, chifukwa kuti MCP ili ndi zipani zina mbali mu mawanga mwakhulupirire kuti chipani cha Nankhumwa tisinapenge election chipanga alliance ndi MCP, kuti chipani cha Mwene Fumbo chipanga alliance ndi MCP. Ndiye kwabweranso china akuti oja zake alibe redi kaya alibe green sitikudziwa, akubweranso kwa MCP konko. Ndiyeno akuluakulu nsamu yophatikiza ndiyochosa ndiyosiyana, ngakhale apita kwa anthu 7 iwo ndi anthu 15 sakhalaso 15 omwe aja anthu 7 ndi 15 apanga 22 namba ikukwera. Mwene Fumbo abwera kuti anthu ena 10 sakhalaso 22 omwe aja akhala 32 namba ikukwera. Nayenso uyuyu mwayo oja zake abwisako ndi anthu ena 10 sakhala 22 omwe aja akhala 42 namba ikukwera. Ndiye inu anu akhala 7 omweyo 7 yo muli ndi mandekha pa ballot. Kodi zinunkha chani? Nimati ndikupempheni mwina kukupempha kukukhala komaliza eneyo kenako ndiyamba kukuyenderani akabambe zichepetseni nditi mawanga mwamvetsetse ndikunenetsa kumtundu wa Malawi. Ndinu nonse amene mukusapota UTM mungotaya nthawi yanu kukataya voti yanu pa 16 pano, koma boma simutenga, boma atengabe omwe aja MCP. Tapangapo chani? Muyang'ane mchigawo chapakati kuli MCP yokha, maboma onse kandi 11 kuli MCP yokha basi. Komene kumwera kuno kuli zipani 5 ngati 6 zimene mukugawana nawo anthuwa zochepa. Kumpoto kuli zipani zitatu
ngati si ziwiri, kuli afodi ndi chamwene fumbo ndi cha khumbo kachale, zipani zitatu. Kodi anthu ake ndeyati? Maboma 5 koma zipani zitatu. Kuno kumwera maboma 10 koma zipani 5. Pakati maboma 11 chipani chimodzi. Akuluakulu tikupangapo chani? Komanso kunokonso kwabweranso chipani china, ndinayiwala, chipani cha Mbewe. Ndiye kwabweranso china ati Dr. Dube konkunosa kuchokera kumangochi uko ndiye kwawo. Zipani 7 kumwera kokha. Akuluakulu tikupanga chani? Kodi Amalawi mukwafunira zabwino? Ndimati ndipemphe komaliza Dr. Dube ndi anthu anu 7 mubwere nawo ku DPP. Dr. Mbewe, Prophet Mbewe ndi anthu anu 15 mubwere nawo ku DPP. Mai Joyce Banda ndi anthu anu 20 mubwere nawo ku DPP. Atupele Muzi ndi anthu anu 22 mubwere nawo ku DPP. Ndipempho chabe ndikupemphali inunso akabambe ndi anthu anu 32 mubwere nawo ku DPP. Chifukwa DPP ndikutchula panopa ili pa 48. That means ndi manthu mawanga mwamvetsese. Ngakhale titapanga liti kufuna tiwerenge kuti kodi masupporters a DPP mulipo angati ndipo a UTM mulipo angati, mupeza kuti a DPP akutsogola. Ndi bwanji kungomvetsetsana ndikugonjerana nkupanga umodzi. Amanena kuti mumodzi muli mphamvu. Ndifake dziko la America amanena kuti United States of America. So muli maiko angapo anapanga kukhala dziko limodzi. Amene aja amayendera pamodzi, amachita zimodzi, amamvetsetsana. Ifenso tipange alliance kuti tingochosapo kachirombo kakutivutaka kakutimwa magazika chifukwa mukapangira makani anthu amene akukusatiraniwo ambiri ayiwo amamama ARV. Anthu amene mukuwafuna kumudziwo ambiri ayiwo amamama ARV. Muwaphesa anthu. Mawangawa mudzawakumbuka. Ine sine oyimba, ine sine wandakatulo, ine ndine omenyera ufulu, ndine activist. Ndipo sindikufuna ndiachotsa Malawi uko, ku MCP uko, ku Chigawenga uko, ku Chikangawa uko, ndiye ndisauze kopita. Ndiye ine sine activist. Ndiye anuze kuti Malawi chokani ku MCP, bwerani ku DPP. Kumene ndikukukondani chifukwa Mulungu mene ankawachosa ana a Israeli ku Egypt anawuza sokopita. Sana lero ndingokutulutsani mu Egypt mo kwinako muzika noko kopita. Ayi. Ndiye Amalawi ambiri mumayankhula molakwika kuti Pastor Shumba mumalakwa mumanena mumakondera mbali. Sono ngati sindikondera mbali Amalawi tikoza kuti chokani musavote MCP. Ndiye sono ndiuza kuti avote chani? Iniyo mundiyankhe. Tiauze kuti tikwauza kochoka kuti asavote MCP. Ndiye tilephera kwauza kopita. Ndipo tikukonda dziko lathu. Amalawi tikukonda dziko. Inu mukudana ndi DPP koma DPP yoti ndimene yatenga funds kwambiri. Arcelormittal inapeza kuti DPP ili ndi 43%. Sine yoto. Arcelormittal si a DPP iso. Si a chipaniso. Koma iwo anangobwesa maripoti kuti titati tivote lero DPP iwina chifukwa ikupeza 43%, pamene MCP ikupeza 29%, pamene UTM ili pa 7%. Ndiye inuyo 7% mungachoke pa 7% pala mufike pa 48% muiduse DPP. Matsenga chani? Sukulu kwambiri chani? Kukhwima chani? Kapena kuipa mtima basi. Kungofuna kuti anthu akuzone kuti ndinoipa mtima. Tikudziweni pano pati ndinoipa mtima. Munkamuza Brian Banda pa interview kuti inuyo munatuluka ku DPP for good simungabwereso, ndipo mabwera ku UTM for good simuzachokakonso. Chabwino takuvomerezani ndichoncho ndithu. Ife sitikunena kuti mubwere ku DPP, sitikutinso muchokenso ku UTM, koma tikunena kuti ndi UTM yanuyo muphatikizane ndi anzanu mupange chimodzi.
Gwape ngakhale mutawine nuyo gwape simungamudye nokha mwena mumugawane tikutero tu ndiye panokha simungathe kupha gwape uyuyu koma mupange umodzi ndi azinzanu kuti mukamupha gwape muthe kugawana. Akabambe chikuvuta ndi chiti? Inu munakhapo president, inu munapo dziko lino kuti mukakhale ndi kulimba mtima kwanyo ngapena UTM inalamulapo dziko lino. Mwina makhazi zimene zakumayankhula mwina ndi a UDF kapena People's Party chifukwa amene wambuyo omwe analamulapo dziko lino. Kumene simunalamule fungo la ku State House simuliziwa koma mukungoti ine ndima pandeka ndipo ndima baloti ndipo sindingaberekedwe ndi wina. Inuyo mphamvu zimene mukusilenga kuti wakuti mani ndani kuti muyankhule chonchi mufuna munongetsa Malawi. Akabambe mukazangoluza inuyo tizakusenga mlandu ifa mukufuna munongetsa Malawi ochuluka. UTM singawine payokha mutimvese mawu athuwa. Ifeso timapanga kafukufuku apa dera payokha singawine ndipo simungakhale mutakhati mwapita kwa sing'anga wantundu wanji simungachoke pa 7% ndikukafika paka pa 52+1%. It can't happen. So mukamangomvesa kuti ngati mumalikonda dziko lanu Amalawi mutenge mtima wa dadi. Anakonda dziko lake mu chaka cha 2020 kusafuna kupweteketsa Malawi anavomeza kugonja akanakhala mtsogoleri wa nkhanza. Chisankho cha 2020 sichikanachitika chifukwa anali atalumbira kale mu 2019 akanati ndine president ndipo akanagwiritsa ntchito force ndipo sizikanatheka koma pitala. That's why Mulungu amamukonda. That's why Mulungu afuna kumubwezera ufulu wake. Inuyo mufune musafune 2025 September DPP iwina. Chimene iwinire nachi sikuvotera kwa Malawi koma Mulungu afuna zivotere yekha. Maamene mwakhulupirira mlandu kunena panopa ine ndikutsimikiza ndikuyankhula ndilipo gona panopa. Mulungu afuna ngozilemekeza yekha mpase ufulu munthu amene anaonesa kuzichepesa. Kumene mukakula mtima muzachililira ching'ang'asi. Ndakusokosera kulinga utamva. Kaya mwina kuti ndikukondera, kaya mwina kuti ndinokonda chipani, ine sindikukonda chipani Malawi. Koma ndifuna Malawi mundimvesese ndikukuchosani ku Egypt kuti mupite ku Kenani. That's my direction. Ndenga tukutunena kuti Malawi musavotere MCP ndiyo ipa ya nkhanza yabweretsa njala yabweretsa umphawi yabweretsa ti Malawi afikepo nunkha mpaka mayiko afikepo tisala mawu amene mwakhulupirire. Ndiye ndikuti tiye ndichoke ku MCP tipite ku DPP kumene at least mtendere ulipo tinauonapo. Munthu wakenso ni munthu wodekha munthu wofatsa okonda dziko lake. Ndiye Professor Arthur Peter Mutharika. Basi no any other party in this country that with Malawi can win, never, apart for Malawi DPP, Democratic Progressive Party. Mawu amene wasindiza wasuntha ndi asiya pompo mpaka pa 17 September. Ndidzayankhulanso vieni imene chakumadzulo pa 17 September kunena kuti timayankhula simumatimvetse lero ife tasiyanso kumenyera ufulu. Fa Malawi ndi anthu osamva. Wina akubwera akufuna kugawa mavoti akunena kuti ndine odya zake. Anthu mapita kale kumeneko mufuna mipando. Simukuyang'ana za dziko lanu kuti likupita kuti koma mungofuna mpando. Kodi mpando kumeneko mudyera mpaka na liti? Kodi munthu angofuna kuchoseni kumene muliko akubweseni konkuja kung'ona kucha. Koma anthu simamva chisoni imene anafera abale athu. Sizikukhudzanisa kuti kaya Chilima Maisha Nilu Zimbiri anafa bwanji. Ayi sizikukhudzanisa zoti kaya tinapesa abale athu achina Lapukeni sitikuzidziwa achina Selemani zoti kaya anafa bwanji. Sizikutikhudzaso yetu ting'ang'ana zansu zimene tikususa lero. Malawi wanga tiyankhule bwanji? Tiyankhule bwanji kuti ife ndife oyankhulira popeza tsini munatisankha kuti tizikuyankhulirani koma ndi Mulungu anatisankha. That is why sitikutopa
koma mudziwe kunena kuti ife tidzakutoperani, tidzatopa ndithu, tidzatopa chifukwa ndine anthu omvetsa chisoni, Malawi osamva, Malawi omva zake zokha. Koma mukati mulire ndi mumalira pyo 5 years kubwera muzalira kuposa imene yakudutsayi ngati simutimvera ife ma-activist. Ndayankhula kwambiri, ndayankhulanso mokweza, komanso mukumva, Amalawi ochuluka mukumva, ndipo musanena kuti koma Pastor Shumba anayankhula, Antanyiwa anayankhula, Andanawa anayankhula, koma sitinamve, Amuthola anayankhula, koma sitinamve. Ife tikadzakhala chete musadzatilirire. Ndikulira makolo anga, ndikulira ana anga, ndikulira azibale anga inu, ndikulira Malawi yense wathunthu, kuti ngati simutimvetsetsa mawu angawa tidzalira ching'ang'azi. Malawi uyu watheratu, ndetizammaliza mwasanza. Kumtenganso kuti abwere mchimake sadzatheka, chifukwa APM azakhala kuti watopa. Tinamupempha ndi mwayi kutivomereza, koma kenako adzakaniratu kwa mtowagala kuti ndife anthu osathandizika. Thandizo lili lichokera kumwamba, tiligwiritse ntchito, tikweze maso kwa Yehova. Thandizo lathu lichokere kwa Yehova, ndipo potipasa APM watipasa Mulungu motimvera chisoni. Koma tokha tikaumitsa mitima ngati Farao tidzalira ching'ang'azi. Mawu abwino. Ndine Pastor Moses Shumba, mkango wa Malawi weniweni. Ukabangula umakhala wabangula zenizeni, simabangula pawamba ine. Zizachitika ngati simumvera, zizachitika ngati mungamvere. Mwana wa Nankoma.